Ovo je samo za Sulija. Samo za Sulija, brata. Tu smo, brate, mi, reper ekipe i ostali. Hodamo, gledamo, pjevamo i rapamo. Smijemo se, zajebavamo i stalno gledamo neku bandu šta rade i prave. Kad ih pogledam, odmah mi se zgade. Gledam i šta radi, ma nema, ba glupi su i dalje. I tu smo, brate, mi najjači ekipe i ostali. Svi su slabi, ali mi smo zato najjači. Tučemo se, borimo se, pravimo se frajeri. Zato smo, bre, najjači. Te su bande vrlo jake, a malo i opasne, kad su svi tu napadaju, hoće da se biju, hoće da psuju Tuzlu, skupimo se i napadnemo i nema, ba, svi su tu, čifuti, skupimo se, napadnemo i nema, ba, svi su tu, čifuti, to je samo za Sulija.